Parski nou fer politik, pa zis pou fer miting, pou fer konferans de pres, pou fer reynion, me pou gagn lokazion sanz lavi dimoun. Le Premie Minis finn demann mwa, e mo remersie li, asim responsabilite enn gran minister ki ena enn dimansion ekonomik, enn dimansion sosial, enn dimansion ekolozik. Dan lepase, mo inn gagn lokazion okip enn resours tre presie di pei, so bann zanfan, e azordi, mo pe gagn lokazion zer lot resours pli inportan di pei, so bann later. Vwala, mintnan nou pou bizin met nou o travay, ena de dimansion. Le travay de sa minister la, kouma ou kone, d'une part, le lozman, kot nou bizin reponn a lenorm demann pou lakaz. E mo kontan ki mo predeseser inn fer enn exelan travay, kot azordi nou ena plis ki 3000 lakaz deza an konstriksion, enn lot 6000 pou ki tender finn deza ale. Donk, enn premie tas, se reponn a sa defisit de lozman ki nou erite depi lontan. Answit, nou apele a renouvle, sinon reinvant le lozman sosial. Nou bann site ouvriyer, bann NHDC, la kestion de lamiant, bann rezion ki pli menase par bann inondasion. Answit, ena enn nouvo politik dirbanizasion ki pou bizin devlope pou ki bann smart cities ki inn anonse par le gouvernman integre bien dan lanvironnman de vi, lanvironnman de travay, e nou bann lafore, lakse a nou bann laplaz. Donk, enn enorm travay atann nou. Mo ena plin dide ki manier nou pou avanse. Mo remersie le Premie Minis pou lakonfians ki li fer mwa. E kouma mo dir, mintnan, ler se pou nou retrous nou lamans e nou met nou o travay.